Mau nganterin juragan gua masuk ke dalam. Ah, gua katanya pulang-pulang lo. Gua kagak mau pulang. Gua katanya pulang-pulang. Gua kagak mau pulang. Oh, kalau lu nggak mau pulang, Gua kagak mau pulang. Gua yang pulang. Ya udah sana. Belum dibayar, aku pulang. Awak ketemu kawan lu takut. Gua pulang. Pulang, pulang lu. Ya, nggak masuk. Udah pulang langsung aja jadi pulang ini. Lah, dia lawan gua ngapain Kang Delman? Buset. Rola awal bang. Udah lu beresin depan. Udah empanin. Itu. Udah cebokin lu. Apa? Era. Jadi mau berkelahi sama gue? Kuat. Buset, gua udah kata udah kuat, udah kuat gue. Kalau kata tukang Blambir bilang apa? Pantang pulang sebelum padam. Tapi Ya. kalau kata gue, pantang pulang sebelum disawer. Buset. Iya. Wajib. Jadi kemana? Eh bang, Ma, punya kawan orang Kemanggisan. Maksudnya? Orang tua kita anggap sepuh. Lu anak masih ingusan. Mending lu pulang daripada gua gebukin pakai sapu. Jadi begitu. Ayo, Hei, ya lama-lama. Rite sumbinya hitam dipakai dua sempelan. Ini hari dua jago pengen berantem. Kita buktiin siapa yang bakal menang. Jangan pakai lama. Ayo, baik. Dur, ah, cuma. Ya, itu kurang. Tuh ada tuh di kaki tuh, di kaki. Ayo, sampai mana tadi? Sampai lupa dah tuh. Ayo. Yes. Lah, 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 lah. Itu apa itu? Berapa kali? Berapa kali? Main goreng. Tolong. Nah, gedean dikit. Nah. Anak yatim. Anak yatim. Anak yatim. Mana lagi?